Chaque soir, nous fermons notre porte à clé. Ce geste n'est pas anodin. Pour Hobbes, il est la preuve que l'état de nature n'a jamais disparu. Au chapitre 13 du Léviathan, Hobbes pose une question troublante. Pourquoi verrouillons-nous nos portes alors qu'il existe des lois, une police, une justice? La réponse est que nous ne faisons véritablement confiance à personne, ni aux gens que nous ne connaissons pas, ni à nos voisins, ni même parfois à nos proches. La serrure est l'aveu silencieux que l'homme demeure un loup pour l'homme. Le contrat social n'a pas effacé la guerre primitive, il l'a juste contenue. Notre serrure est le meilleur témoignage d'une défiance qui traverse les siècles. Commentez, likez, abonnez-vous.